Дӕрддзӕф хъӕуты цӕрджыты удӕнцойӕн «Развитие системы оказания первичной медико-санитарной помощи», зӕгъгӕ, федералон проекты фӕлгӕты республикӕйы хъӕуты цӕрджытӕн дохтыртӕ ӕххуыс кӕндзысты бынативгӕ фелсырон-акушерон пунктты. Ныртӕккӕ республикӕйы фӕзынд дӕс сӕрмагонд комплексы, пункттӕ ис ӕмбӕлгӕ уавӕртӕ дохтырты ӕркаст ацӕуынӕн ӕмӕ диспансеризацийӕн. Ног гӕнӕнтӕй ма спайда кӕндзысты, йе нӕниздзинад хъыгдӕрд кӕмӕн у, уыдон дӕр. Бӕлвырддӕр нӕ дарддӕр ӕрмӕджы. Ӕмбӕлгӕ кусӕнгӕрзтӕ, техникӕ ӕмӕ уазалгӕнӕн, дохтырты удӕнцойӕн ма компьютер ӕмӕ принтер. Ног техникӕйы руаджы пациенты ӕнӕниздзинады хъӕугӕ иртӕстыты бӕрӕггӕнӕнтӕ рӕвдздӕр цӕттӕ кӕндзысты. Бынативгӕ фелсырон-акушерон пункты ӕппӕт лыстӕгдзинӕдтӕм дӕр лӕмбынӕгӕй ӕркастысты. Ис дзы хъарм дон ӕмӕ хъармгӕнӕн системӕ. Ӕрӕфы районы сӕйраг рынчындонӕн мобилон комплекс ӕнӕмӕнг ӕххуыс уыдзӕн. Йе руаджы лӕггад кӕндзысты районы дӕрддзӕф хъӕуты цӕрджытӕн дӕр. Нӕуӕг автобус не равардтонцӕ фельдшерско-акушерский пункт, зӕгъгӕ. Алли условитӕ дӕр си ес, ма нин удобно цӕмӕ уодзӕй. График нӕмӕ ес, ма еу гъӕумӕ, допустим, ачи бон цӕуӕн иннӕ гъӕумӕ иннӕ бон. Ма гъе уотӕ уӕхӕн пълӕнттӕ нӕмӕ е, Хуцауи ку фӕндӕуа, уӕд нӕбӕл бафедауӕнтӕ. Ай та у бынативгӕ маммограф, райста йӕ Ӕрыдоны районы сӕйраг рынчындон. Комплексы сӕйраг нысан онкологон низтӕ рагагъоммӕ раиртасын. Пайда уыдзӕн пациенттӕй поликлиникӕмӕ ацӕуын фадат кӕмӕн нӕ уа, уыдонӕн. Ам ис ӕмбӕлгӕ уавӕртӕ, пациентимӕ бастдзинадӕн микрофон ӕмӕ дыууӕ бахизӕны. Маммограф нам позволяет обследовать. Маммографы руаджы сбӕрӕг кӕндзыстӕм, дӕрддзӕф хъӕуты цы сылгоймӕгтӕ цӕры, уыдоны ӕнӕниздзинад. Нал сӕ хъӕудзӕн поликлиникӕмӕ дохтыры ӕххуыс райсынмӕ цӕуын. Ам бынаты кусдзӕн дохтыр, лаборанттӕ пациенттӕй сисдзысты ӕппӕт хъӕугӕ иртӕстытӕ. Бынаты сын сӕ бӕрӕггӕнӕнтӕ дӕр базондзысты. Ӕмткӕй райсгӕ республикӕйы фӕзынд дӕс бынативгӕ медицинон комплексы, се хсӕн фондз мобилон маммографы, цыппар комплексы флюорографийӕн ӕмӕ иу фелсырон-акушерон пункт. Самал сӕ кодтой фыццаг медицинон-санитарон ӕххуыс бакӕныны системӕйы райрӕзты федералон проекты фӕлгӕты. Комплекстӕ райстой Рахизфарсы, Мӕздӕджы, Горӕтгӕрон районы сӕйраг рынчындӕттӕ ӕмӕ Дзӕуджыхъӕуы фыццӕгӕм поликлиникӕ. Райдайдзысты кусын. Уазиты Зӕлинӕ, Хуасдзауты Алинӕ, Гаппуаты Хетӕг, Ирыстоны хабӕрттӕ.